Assalamualaikum. Di video kali ini aku akan berbagi cara membuat konektor masker untuk hijab. Simak terus ya videonya. Nah, bahan-bahan yang kita gunakan untuk membuat konektor masker adalah kristal, kodokan, senar, stopper, dan kokot udang. Pertama, kita siapkan senar dan dibagi menjadi dua. Lalu kita masukkan kodokannya. Ya, kira-kira seperti ini. Setelah itu kita masukkan stoppernya, lalu kita jepit stoppernya agak kencang ya jepitnya agar tidak mudah lepas. Nah, setelah itu kita gunting ujung senar lebihnya. Dan terakhir kita tutup kodokannya. Seperti ini ya jadinya. Di ujung lain sisi senar yang tadi kita gunting menjadi dua bagian. Oke, seperti itu ya. Sekarang kita lanjut merangkai. Masukkan kristal ke dalam masing-masing senar. Lalu masukkan lagi kristal lainnya dan disilangkan seperti ini. Terus kita masukin lagi kristal seperti tadi. Kristal lainnya juga sama, disilangkan seperti tadi. Kira-kira seperti itu ya. Nah, selanjutnya kamu bisa merangkai kristal sampai panjang yang kamu inginkan. Untuk bagian akhir, kita masukkan lagi kodokan seperti di awal. Lalu kita masukkan stopper.
dan dijepit. Jangan lupa yang kencang ya jepitnya. Dan jangan lupa gunting ujung sisa senar yang sudah dijepit. Kira-kira seperti ini ya. Setelah itu, masukkan ke pot udang ke bagian kodokannya, lalu ditekan seperti itu. Nah, lakukan yang sama di sisi kodokan lainnya. Dan lalu tekan. Sudah jadi. Nah, kira-kira konektor maskernya akan menjadi seperti ini. Mudah dan simpel kan? Oke, cukup sampai di sini ya videonya. Sampai bertemu di video selanjutnya. Dadah.